Fakatapu ki he Taʻehāmai. Fakatulou ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ko Kenipela, ko e Haʻa Ngambri mo e Ngunnawal, ʻi heʻenau tauhi e fonua ko eni mei he kuohili, ʻaho ni, pea mo e kahaʻu. Fakatapu ki he ʻUlo Haʻa Maʻafu ʻoku lolotonga meʻa ʻi Kenipela ni, Tamasiʻi Pilinisi Kalauni ko Tupoutoʻa ʻUlukālala pea mo hono fale. Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ko e Talafekau Lahi ʻa Tonga ki ʻAositelēlia. Kau taki e ngaahi komiunitī Tonga ʻi heni mo e ngaahi fonua muli. Kau taki lotu mo e Tonga kotoa ʻoku meʻa mai ki he polokalama mītia faifio ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau ʻi he hoʻatā Tūsite ko eni. ʻOku fakahoko atu ia mei loto Kenipela. Ko au Luseane Lafitani ʻoku fakahohaʻa atu ʻi he ʻaho ni, māfana lelei meia Kenipela he ʻaho ni, fakaʻofoʻofa ai pē ʻa natula, pea tau kei fakafetaʻi ʻi heʻetau maʻu e moʻui mo e mānava he ʻaho ni. Ko e polokalama eni ko e Okooko ʻa Loʻau, pea ko e talanoa he ʻaho ni mo Palōfesa Siosiua Lafitani, ʻoku pehē, ʻA Kitautolu ʻa Natula. Kimuʻa ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni, ʻe fakahoko atu ʻe Palōfesa Lafitani ʻa e ongo pōpoaki kaungāmamahi. Mālō. Mālō ʻaupito Luseane, ʻi hono fakahoko ʻa e fakatapu kakato ʻo ʻetau polokalama, pea ʻoku ou fakamalumalu atu ai he talamalu e fonua, lotu pea mo e ako. ʻOatu ʻa e pōpoaki fie kaungāmamahi ʻuluaki, pea mei he ʻUnivēsiti Loʻau, pea mo hono Poate Talāsiti. ʻOku ʻoatu ʻa e fie kaungāmamahi ko eni, loto māʻulalo moʻoni mo e fakaʻapaʻapa, pea mei he ʻUnivēsiti Loʻau, Haʻa Loʻau ʻo onopooni mo onoʻaho, ki he taufa kuo poʻuli lōloa ʻo lala ai ʻa e fuʻu heilala ko Tuʻilokomana. Pea pehē ki he ʻesi ʻo Taufa, pea mo e Hūfangalupe. Mau fakaʻapaʻapa atu, kuo pekia ʻa e ʻulu ʻo Haʻa Havea Lahi, ka ko e ʻEiki Nōpele ʻo Vainī, Mafotuʻau Lahi, ko e hulihuli ia mei he kamataʻanga meia Ngata, pea ko e hulihuli mei he kamataʻanga meia Moʻungāmotuʻa, pea ko e hulihuli mei he kamataʻanga meia Tuʻi Tonga ʻAhoʻeitu. Fakafetaʻi pē, mau fakafetaʻi pē, pea mau fakaʻapaʻapa ki he houʻeiki ʻoku tau tonu ai pea pehē ki Fale Lahi, mo e mau fakaʻapaʻapa atu mo e ʻofa lahi atu. Pea mei he Pule Lahi ʻo e ʻUnivēsiti Loʻau, Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau, pea pehē kiate au, kae ʻumaʻā foki ʻa Luseane Tuita Nakao Lafitani, mo e kotoa e Poate Talāsiti. Fakaʻapaʻapa atu. Ko e fie kaungāmamahi hono ua, ko e fakaʻapaʻapa mo e ʻofa lahi ki he fofonga ʻo Palōfesa Toketā Sitaleki ʻAtaʻata Fīnau ne ʻiloa ʻi he ʻUnivēsiti Loʻau ko Loʻau Sikei pe ko Sikei. Kuo ne tō tau ʻi he malaʻe ʻo e Loʻau mo e ako mo e fonua, kae pehē ki he Siasi. Ko e mapaki ʻe fā ʻi he ʻUnivēsiti Loʻau, ka ʻoku kei ʻalaha pē. ʻAlaha hono tuʻuʻanga, pea kei ʻalaha pē mo e fā neongo kuo mapaki. ʻOku mau fakaʻapaʻapa ki he fofonga ʻo Palōfesa Fīnau, mo e mau ʻofa lahi atu kiate ia ʻi heʻene folau hola mo hono fakahekeheka ki he fakahāʻele ʻa ʻene folau ʻi he Tuʻapulelulu ko eni. Ka ʻoku mau fakaʻapaʻapa mo e ʻofa mo e lotu ki he uitou, ʻEseta Fīnau, kae ʻumaʻā e kotoa e fānau mo e fanga makapuna. Ko e moʻungaʻi tangata eni ʻo e sivilaise, ko e moʻungaʻi tangata ʻo e ako, ko e moʻungaʻi tangata ʻo e Loʻau. Ko e moʻungaʻi tangata ʻo e health mo e moʻui lelei, ʻo e tafaʻaki fakafaitoʻo, ʻo e tafaʻaki fakatotolo fakaako, ʻi ha faʻahinga tapa pē ʻa e fekauʻaki ʻa e faitoʻo mo e foʻiʻakau, mo e moʻui lelei, mo e moʻui fakasōsiale, fakapolitikale, mo e anga fakafonua. ʻOku mau kūnima ʻo hūfia mo lolou ki he ʻamanaki ki he fakahaʻele fakaʻosi ʻo fakahekeheka e folau ʻa Palōfesa Sitaleki ʻAtaʻata Fīnau. ʻE toki ʻoatu ʻe he ʻUnivēsiti Loʻau ʻi he uike kahaʻu haʻane polokalama makehe, ko e fakaʻapaʻapa makehe ki he pekia ʻoku hoko ʻi Aotearoa. Tatau atu hē, kae fakaʻatā muʻa e fanga ke fakahoko pē ʻa e meʻa naʻe ʻofa ai ʻa Palōfesa Sitaleki Fīnau, ko e ako mo e Loʻau, pea mo e vahevahe atu ʻa e ngaahi moʻoniʻi meʻa fakaako kotoa. Neongo naʻa ne ʻosi puke, neongo naʻa ne ʻosi fokoutua, ka naʻa ne kei lava mai pē ʻi he Tokonaki kuo ʻosi ke fakahoko ʻa ʻene polokalama fakaʻosi, ko ʻene tatau mai ia ki he ako mo e sivilaise mo e Loʻau. Mau ʻofa lahi atu kiate koe, Sitaleki, pea pehē foki kia ʻEseta, fānau mo e fāmili. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. Mālō, Luseane. Mālō ʻaupito, Siua. ʻOku hangē ko e fakahoko atu ko ē ʻanenai ki he polokalama ko eni he ʻaho ni, ko e polokalama ko e ʻA Kitautolu ʻa Natula. Hangē ko e fakahoko ʻe Siosiua, ko e meʻa naʻa mau ako lahi meia Palōfesa Fīnau. ʻE tala mai ko e hoko atu e ngāue. Whatever happens, pau ke hoko atu e ngāue, mahuʻinga ʻaupito e ngāue, pea naʻe ʻasi pē ʻene moʻui. ʻOfa lahi atu kia koe. Siua, ʻA Kitautolu ʻa Natula. ʻA Kitautolu ʻa Natula, te u fai pē ha kiʻi lave atu, Luseane, pea toki fakafoki atu kiate koe. Pea kimuʻa pē, Luseane, ke u talanoa, ka ʻoku ou ongoʻi ʻi heʻeku ʻasi atu mo e Palōfesa ʻoku ou maʻu ivi. Pea ʻoku ou maʻu mālohi ke u toitoi atu he malumalu atu ʻi he kau tangata naʻe nau hanga ʻo matuaʻi ʻa e malaʻe ako meia Palōfesa Futa Helu, kia Faifekau Toketā Sione Lātūkefu, kia Palōfesa Toketā ʻEpeli Hauʻofa, naʻa te faʻa kai lalo hakalo ʻi heʻenau ʻilo mo e poto. Pea ko eni ko e taha eni ʻa ʻenau kau ako kimuʻa ʻia kimautolu, kuo ne muimui atu he hala ko ia, pea ʻoku ou ongoʻi pē heʻeku fakafōtunga atu mo ʻeku ʻasi atu ʻe Luseane. Ko e, ʻoku hangē pē ʻoku mou ʻomi mai e laumālie ʻo Fīnau, ʻo Skei, pea mo ʻene ngaahi hiuma, mo ʻene ngaahi fakaoli, mo ʻene, The spirit is here. Pea mo hono laumālie ʻoku kei heni, ʻoku ʻi heni pē, ʻoku ʻi heni pē ʻa Skei. ʻE? Ko ena mau toko tolu, ʻoku ʻikai ke mau toko ua mo Luseane, mau toko tolu. Mau toko tolu pē pea mo Skei, ko ena mau toko tolu atu pē he screen. Pea mou meaʻi pē ʻoku ʻikai ke ma toko ua. Kae kehe, ʻe Luseane, te u kiʻi fakafoki atu, ko e ʻuhinga ka ke ʻi ai ha toe meʻa ke tānaki mai pea ta hoko atu. Mālō. Mālō, ko e talanoa foki he ʻaho ni, ʻa kitautolu ʻa natula, ko ʻetau fehokotaki pea mo natula. ʻI ai e ngaahi ʻū meʻa lahi ʻoku tau fehokotaki ai pea mo natula ʻi heʻetau nofo ʻi māmani, ʻi hotau ngaahi anga, ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ngaahi meʻa mei kimuʻa naʻe fai mai ʻe he mātuʻa. ʻOku ʻi ai e ngaahi tribes ia ʻi ʻAfilika, ʻAfilika, feituʻu ko ia. ʻOku nau kei tauhi mai nautolu e ʻū meʻa mei muʻa, ʻoku meimei ʻalu fakataha ia mo e meʻa ko ē ʻa e fakatapu, ʻa e fanga manu, hē? Hangē ko e talanoa, ʻoku tau sio ki he fanga manu. Ko e male species, pe ko e tangata ʻi he fanga manu. Ko nautolu ʻoku fakaʻofoʻofa taha. ʻOua. Ko ʻetau sio ko ē ki he birds, pe ko e fanga manupuna. Ko nautolu ʻoku fakaʻofoʻofa taha. Ko ʻenau colours, ko ʻenau ngaahi lanu, ko ʻenau kapakau fakaʻofoʻofa taha ʻaupito. Ko ʻenau tail feathers, hē, ʻoku tau sio pē tautolu, ʻe ʻasi mai e female ia, pe ko e fefine ʻo e bird family, ʻoku lanu melomelo pē ia, pe ʻoku kiʻi lanu grey. ʻAsi mai ko ē hono hoa, ʻa e male. Ko e fanga fuʻu lanu koula mo e kulokula mo e hā fua. ʻA eni pē ʻoku ʻasi atu ia au pē. ʻOua. ʻOku tau kiʻi talanoa ni he bird family. Pea tau pehē hake leva ko ē ki he animals, ē, hangē ko e fanga laione. Ko e laione fefine, ʻoku foʻi normal pē hangē pē ha, you know. ʻAsi mai e laione tangata mo hono fuʻu fur hat, ē. Maʻalahi ia. Fuʻu louʻulu ko ē ʻoʻona ko ē ʻoku, pea ʻoku te sio e pikita fakaʻofoʻofaʻia, hē? ʻA ia ko ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi talanoa ē kimuʻa ki he, hangē ko e kau talanoa ko ē ki ʻIulope. Tau hanga foki he taimi ni ʻo tau hanga ʻo ʻai ko e lanu pinki, hē? Lanu pinki he taimi ni ko e lanu ko ē fanga kiʻi tamaiki fefine. Pea ko e fanga kiʻi pēpē fefine ʻoku ʻoatu e fanga kiʻi kofu lanu pinki. Ke nau tō. ʻI kimuʻa, ko e lanu ko ē naʻe ʻoange ki he fanga kiʻi pēpē tangata ʻi ʻIulope, ē? Pinki, lanu fakaʻofoʻofa ko ia. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko fē taimi ko ē naʻe liliu ai ʻo pulū. Liliu. ʻIo. Pulū nautolu ko e pinki. Tonu ke toe foki mai pinki. ʻIo, ʻio. ʻIkai fakatouʻai lōua pē Luseane e ongo lanu ko ia. ʻIo, tonu ke ʻoatu e ʻaha lanu ia. Ka ko e fakatokangaʻi. ʻOku ou manako ʻaupito ke u sio ki he mātuʻa tangata, kau tangata, ʻoku nau tui e lanu pinki, sote lanu pinki. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e ʻasi ʻetau kakai tangata mo e faʻahinga lanu ko ē naʻe tala pē ko e lanu ʻa e kakai fefine. Kae kehe. Ko ʻene ʻosi pē ʻa e toʻu teunga ʻuli ko eni Luseane, ʻe feinga leva ke fakasiosio mai hoku sote pinki. ʻIo, mo haʻo piva pinki. Kātaki siʻi mo haʻo tupenu pinki. ʻA ia foʻi pule taha. Ke u lipstick mo au. Ko ʻetau ʻalu atu eni talanoa ko ē. ʻAlu atu eni talanoa ko ē. Tau kiʻi pehē atu ki ʻAfilika sio. Ko ʻetau pehē atu ko ē ki ʻAfilika. ʻOku ʻi ai ʻa e kakai ko eni ko ʻoku ui ko e Wodaabe. Wodaabe. Ē? Tribe ʻi ʻAfilika ko e kau nomads. Hikihiki holo. Ē? Pea ko e ancient tribe, tribe motuʻa eni he feituʻu ko Chad, Niger mo Nigeria mo Cameroon. ʻOku nau pehē, ʻoku nau kei hikihiki holo pē he taimi ni. Ka ko e kau Wodaabe. Ko ʻenau kakai tangata. ʻOku ʻi ai e festival fakataʻu ia Siua. Ko e festival ia fakatupu. Pe ko e fertility festival. Pea ko e fuʻu fakataha ko eni. ʻOku mahalo ʻoku tangutu e tamaiki tangata ia ʻosi e fuʻu uike taha. Teuteuʻi nautolu. Vali fakaʻofoʻofa honau mata, vali makeup, ē? Sio ko e ʻalu hake te fai makeup. Ko e konga fakanatula, sio ange Luseane, ko ʻetau hanga ʻo fūfū e meʻa ko ia ʻo ʻai ʻo taʻofi. Kae kehe Siua, ʻoku teʻeki ʻosi ʻeku talanoa atu ki he foʻi tribe ko e kau Wodaabe. Pea ʻoku nau teuteu nautolu ʻai honau fanga foʻi earrings mo e vali fakalelei fakaʻofoʻofa honau mata nautolu. Hangē ko ʻetau sio ko e kau star, ē? ʻA ia ko e Hollywood ko ē mo e tamaiki hiva. Vali pea ʻai honau meʻa teuteu honau ʻulu ko e kula ia ʻoku teuteuʻi ʻaki pea mahalo ko e fanga faʻē ni ʻoku teuteu ʻenau fānau tangata. Ko ʻenau fakatatau foki ki he fanga monumanu ʻi natula. Ko ʻenau pehē ia ʻenau talanoa, ko ʻenau feinga ke nau fakatatau ki he ngaahi lanu ko ē, ʻa e feathers, ʻa e fulufuluʻi, feathers ko ē ʻo e fanga manupuna, hē? Pea ko e ʻū lanu fakaʻofoʻofa kātoa, ko honau lipstick ʻoku ʻai ʻo lanu kehekehe, ko e lanu pulū, lanu hā, ʻenau teuteu. Pea ko e foʻi teuteu ko eni pea nau laini mai leva. ʻI he ʻaho ko ē ʻoku fai ko ē e fuʻu opening e festival. Ko ʻenau laini mai ko ia ʻe Siua, ʻo fai ʻenau tauʻolunga, kae tangutu mai pē tamaiki fefine. Ē? Tangutu mai pē tamaiki fefine ʻo siosio pe ko hai e foʻi make up ko ē, hē, ʻe tōtō atu mo e ngaahi ʻulu ko ē ʻe tōtō atu. He ʻoku fai foki ʻa e sivi e ngaahi ʻulu, sivi e meʻa telinga, ko e mata, ko e make up, ko e vala. ʻA ia ko e ngāue lahi ia ʻa e tamaiki ko eni, tamaiki tangata, mo ʻenau faʻē, ke ngaohi honau fanga foʻi teuteu, ke tuʻu mai ko ē ʻo tauʻolunga. Pea ko ʻenau tuʻu mai ko ē ʻe Siua, ko ʻenau sio he foʻi vitiō ʻe fiha ni. Toutou sio pē au ia ai. ʻOku fakaʻofoʻofa ia ko e meʻa ko ē, ʻa e tau meʻa ko ē kimuʻa, hē, ʻa e tangata. ʻA ia kuo mole mai foki he taimi ni ko e ʻuhinga ko e taimi modern times. Kuo tau sio tautolu ʻoku toki ʻoua toe pehē. Ē, taimi ʻi ko fanongo pē mata. Siʻi, tuku e talanoa ko ena he ʻoku ʻolo kuonga. Ē, tuku atu ʻi kimui ki a fē. Ko e ke tau toe talanoa e meʻa ko ē. Ka, ko e tau ngaahi meʻa tautolu mo e old tribes ko ē, ʻoku tau ʻiloʻi, ko e meʻa ko eni naʻe fai kimuʻa. Naʻa ku manatuʻi ʻeku, ko e tohi ko ē ʻa Gifford. Naʻa ku sio heʻene talanoa ki he ngaahi ʻulu ʻa e kau warriors. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā naʻe vali, naʻa nau ʻai nautolu ʻo tuʻu e ʻulu pea ʻai lanu pulū Siua. ʻA ia ʻoku ʻikai ke u ʻilo ia pe ʻoku ʻi ai ha ʻū ki he meʻa ko ia ka ʻasi he tohi ko ē ʻa Gifford ʻene talanoa ko ē ki he kimuʻa. So, kapau ko ʻetau sio ki he ʻū tribes ko eni ʻoku nau ofi ʻaupito nautolu ki he what it was ʻi he taimi kimuʻa, ē? ʻA ia ko ʻetau sio ko ē naʻe ofi ʻaupito ʻetau faʻifaʻitaki ʻatautolu ki he animal world. Pea ko e kaveinga mahuʻinga ia ʻoku ta talanoa ai, Luseane, ē? He ko ʻetau ʻai ki he fakakaukau, ko kitautolu ko e konga ʻo natula. Ko kitautolu ko e konga ʻo natula, pea ko e monumanu mo kitautolu ʻoku tau kehekehe ka ko e konga lōua ʻo natula. Pea ʻoku ʻikai ke ngata, Luseane, heʻetau faʻifaʻitaki ko ē ki he monumanu, mo hono fakaʻofoʻofa, tefito ki he talanoa mahuʻinga ʻoku ke fai ki he monumanu tangata mo ʻenau fakaʻofoʻofa makehe pē. Ē, pea hangē ko e fakafehoanaki ki he meʻa ʻAfilika, ka ko ʻetau toe faʻifaʻitaki ʻa kitautolu ki he fakaʻofoʻofa ʻo natula. Ē? ʻIo, ʻio. He ko e neongo ko e taimi ni, ko ʻetau sio ko ē ki natula, ki he animal world. Ko e male ʻoku sino mālohi ange ia, ē? He ko ia foki ʻoku ne fai ko ē ʻo ʻomai e meʻakai, hunt. Ko ia ʻoku ʻalu ko ē ʻo kumi e meʻakai ki hono kiʻi fāmili. Pea ko e meʻa ʻe taha ʻoku te fakatokangaʻi he animal world, ʻoku ʻikai ke, there's no two males ki ha foʻi, ē, ki ha foʻi fāmili. Taha pē. Taha pē moa taʻane, ē. Ko e ke ka fakahū atu ha moa taʻane ʻe taha ki he hen house, ko e tau pē mahalo ki he mate ha taha ʻia naua. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū lao mahino ia, he ko e faʻa talanoa ko ē kau saienisi. Mālie ʻaupito e poini ko ia, Luseane. ʻIo. Ko ʻene mālie he ʻoku pehē. ʻOku fiemaʻu pē ʻa e tangata ʻe taha pe ko e monumanu tangata ʻe taha ke ne puleʻi ha fāmili pe ko ha foʻi ʻātakai. Ē? ʻE lahi e ngaahi monumanu fefine, ka ko e pule ko ē ʻa e tangata, ko e pule ʻe tokotaha pē. Pea haʻu leva mo e meʻa ia ko ia kia kitautolu ki he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e tangata pē taha mo hono ngaahi mali. Sio ki he foʻi meʻa ko ē ʻoku fakanatula. He ko e ʻuhinga kapau ʻe nofo fakataha ha tangata ʻe fiha mo hano mali ʻe taha te nau, ko e hangē ko ʻetau lea Tonga, ʻoku ʻikai toko ua ha moa taʻane ʻi ha feituʻu ʻe taha, pe ko ha ʻilokava, pe ko ha, he ʻikai ke moa taʻane, ke ʻi ai ha moa taʻane ua te na ʻulu lōua ʻi he ʻilokava pe ko e taumafa kava. Ka ko e kiʻi lave atu pē au ʻe ki ai, Luseane, hono mahuʻinga, pea ko e meʻa ʻoku fakanatula, neongo tau pehē tautolu, ʻō, ka meʻa ʻoku pehē ai tokotaha pē ke ngaahi mali ʻe fiha. Ka ʻoku ʻikai ke, talamai he human rights he ʻaho ni ʻoku hala. Ka ko e ʻuhinga ko ē, Luseane, Ko e meʻa ko ē ʻoku ne ʻai ʻene fekauʻaki mo e kaveinga ko ē ʻoku ta talanoa ai. Ē? He ko e ngata pē he talamai e human rights ʻoku hala, ka ʻoku talamai ʻe he Kalisitiane Siu ʻoku hala, ē? ʻIo. Mou takitaha pē ʻa e hoa. ʻIo, ʻo te mou feinga ke mou hangē ko e kau lotu kehe, ke ua pe tolu pe fā. Pea ʻoku mātuʻaki Siua ko e fai ʻaki pē ivi, ē? ʻIo. Ko e moʻoni foki ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ʻoku lava taha tokangaʻi ha fāmili ʻe ua. ʻIo, mālie. Pea ka ʻoku tau siʻi feinga pē he taimi ni ke tokangaʻi, fakalelei hotau fanga kiʻi fāmili ʻe taha, pe ko e ʻoku toe fakalangaʻulu ange ka toe ʻalu ha taha ia ʻo feingaʻi ke ua pe tolu. ʻIo. Ē, hono kiʻi fāmili. Kae kehe, ko ʻetau foki eni ko ē ki he ʻatautolu ʻoku tau tatau mo e ʻena mo lotu. ʻOku ʻi ai e meʻa Siua ʻoku ʻikai ke u agree au ki ai he taimi ni he fanongo ko ē ki he talanoa. Tapu ange kae ʻai e foʻi talanoa ko eni, ʻa e foʻi lea ko eni, ʻoku hangē ha manu hono anga, ē? Taimi ia ʻoku tau ʻai ʻe tautolu e anga kovi, pe ko ha anga ʻo tala ē ko e anga ē mei he fanga manu. Ka ʻoku ʻikai, ko tautolu pē human being ʻoku tau anga pehē. Mālie. He ʻoku ʻikai ke te sio atu kita ke te nofo fakasio, ʻo sio ki ha fanga manu. ʻOku nau anga pehē, ē? Ko ʻenau anga pehē pē nau pe ko ʻenau kē, ko e kē he territory, ē? Pe ko e kē ha hā, pe ko ha meʻakai. Ka ko e kē ia ko eni taimi ni ʻoku tau sio. Ko e fefine ko ē ko e angaʻi manu moʻoni. Taimi ni ʻoku tau hanga ʻo tuku e blame ki he animal world ka ʻoku ʻikai ko e blame ʻoku totonu ke ʻave kia nautolu, ē? Blame pē ia ʻetau anga kovi ʻatautolu kia tautolu, ki he kakai. ʻOku ʻikai ke siʻi kau mai e animal world ʻi heʻetau anga kovi, ē? Hangē ko e haʻatau push the blame onto someone else. ʻIo, ʻIo. Mālie. ʻIo, ko e meʻa ia ʻoku ou fakatokangaʻi Luseane, he ʻoku pehē foki ʻa e ʻū tefitoʻi fakakaukau. Ko e hā ʻa e society? What is society? Ko e hā e society? Pea pehē leva e fakamatala ko ē ʻa e ʻū vavanga pe ko e ʻū theories ki ai. Ko e society, ko e ngaʻunu ʻa e tangata mei he fanga manu mo natula ʻo fokotuʻu ha honau foʻi ʻātakai pē. Ē? ʻA ia ko ʻetau move from animalism, mei he fakakaukau mo e faʻahinga moʻui ʻa e fanga monumanu, ki he society, ki he sociality. Ko e foʻi, ko e ʻū vavanga ʻoku nofo ai. Ē, ko e pehē, ko e hā e civilized? Ko e civilized, ko ʻetau ʻalu mei he fanga manu mo natula, ke tau faʻu pē ʻa e ʻū meʻa ʻia kitautolu. ʻŪ meʻa ʻoku tolonga mo lelei mo hā fua mo foʻou mo makehe mo fakaʻofoʻofa mo hā. Sai, ko e anga ia e fakamatala. ʻIo. Ka ko ʻetau sio foki ki heʻetau haʻu he civilized, Luseane, ʻoku tau kamata mai ʻi heʻetau vāofi ʻaupito mo natula mo e fanga manu, pea tau faʻifaʻitakiʻi ʻa e ʻū meʻa ʻi natula, pea mo e ʻū meʻa ʻa e monumanu, pea tau hanga leva ko ē ʻi he taʻivā tatau, he taimi ko ē ʻoku tau transition ai ke tau ʻalu mei natula mo e monumanu ki he society, pea tau pehē leva, ʻō, ʻoku māʻulalo ē ia, kae māʻolunga ē. Ko e uncivilized ʻoku fakamatalaʻi ko ē he kamata mai ʻa Uēsite ʻo pehē, ko e uncivilized, ʻoku ʻuhinga ia, ʻikai ke civilized, ko ha faʻahinga kakai ʻoku nau meimei nofo pē ʻo ofi ki he moʻui ʻa e fanga manu mo honau ʻātakai mo natula. Pea pehē leva, uncivilized. Pea pehē leva, ko e civilized, ko ʻetau mavahe mai mei ai ʻo mamaʻo mai ʻo faʻu e ngaahi meʻa foʻou ʻi he fakaʻuhinga ʻo e civilized. Ē? ʻIo. Ka ko e ʻū meʻa ko ē Luseane, ʻoku ou fie lave ki ai, he ʻoku ʻikai ke tonu maʻu pē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau pehē ai, masiʻi angaʻi manu, mo hangē ko e fakatapu. ʻOku tau ʻuhinga ia, ʻoku anga ia ʻo ofi ki natula, pea mo e ʻātakai pe ʻoku uncivilized. Ka ko e hangē Luseane ko hoʻo talanoa ʻanenai, ʻi ai e ʻū meʻa fakaʻofoʻofa ia, ko e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻū manu tangata ʻi he ʻātakai mo ʻenau, ko e natural beauty ʻanautolu ʻoku kehe atu. Pea ko ʻenau ʻū tōʻonga ʻoku kehe atu, pea ʻoku ʻi ai ʻenau ʻū tōʻonga ʻoku kāinga pē mo tautolu. Ē? Ko e anga pē ʻeku tānaki atu, ē? Ko e meʻa ko ē sometimes ʻoku ou, ʻikai ke u ʻohovale ka ʻoku ou holi ia. Ē? heʻetau lea ko ē uncivilized. ʻO tau pehē ko ē, pe tau pehē ke tau ofi ki he fanga manu. Kapau te tau sio ki he anga e fanga manu, ʻoku nau civilized ange nautolu ʻia tautolu ʻi he anga ʻenau nofo ofi. Pea tau tala leva ʻi heʻetau nofo ofi ko ē ki he, hangē ko hoʻo fakalea ʻanenai, ʻo talanoa ko ē naʻa tau ofi ange ki he anga ko ē ʻa e fanga manu in the past, in the beginning, pea tau become civilized leva, ē. He ʻoku ou sio atu ki he taimi ni, ʻoku toe ʻi ai e turn around ʻa māmani, ke tau toe foki. ʻOku ʻikai ke pehē ke tau toe foki ʻo nofo in caves, nofo ʻana mo hā fua. Ke tau toe foki ange ki hotau anga ko ē kimuʻa naʻa tau feongoʻi ai to each other. Ē? Mālie, moʻoni. Ko e feongoʻi ko ē ʻoku mole ia he taimi ni. Ē? Everyone is for themselves. ʻIo, ē? ʻOku haʻu e pau ʻoku tala, he ʻoku hangē ko ʻetau talanoa ko ē ki he democracy, ki he capitalism. It's about selfishness and looking out for yourself. And, ē? Ko ʻetau sio ko ē ki he anga faka-tribal ko ē kimuʻa, ko e tribal ko e community, ē? ʻIo. Nofo e tribe ʻe taha tokangaʻi honau community ʻanautolu, watching their children, ē? Hangē ʻoku haʻu mei ai e foʻi lea ko ē, it takes a whole tribe to bring up a child. ʻA ia ko e taimi ni ʻoku tau nofo tautolu ʻo ilifia ki heʻetau fānau. ʻOku ʻikai ke tau toe trust hotau kaungāʻapi. ʻOku ʻikai ke tau toe trust hotau fāmili, ē? Meʻa ko ē kimuʻa ē naʻa tau nofo kātoa pē, tau nofo hotau fanga kiʻi villages, mo hotau fanga kiʻi kolo, tokangaʻi each other, ē? Fafanga, share ʻetau meʻakai, mo e meʻa ko ia. Naʻa tau, ka tautolu kātoa, te tau manatu ki heʻetau nofo kimuʻa, ē? ʻA hangē ko au ʻoku ou taʻu motuʻa ʻaupito, ʻoku te manatu kita ki he taimi ko ē, ʻa e faʻa share reciprocal, ē? Meʻa ko e reciprocal, naʻe fai ʻe heʻetau mātuʻa kimuʻa mo ʻetau fanga kui. Kamata ke ʻave e meʻa ia ko ia, ē? Ko e ōmi pē ko ē ke maʻu e meʻa, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ko e fakafetongi he taimi ni. ʻA ia ko e hā leva e meʻa ʻoku tau tala ai, ʻoku tau civilized ʻe tautolu, kae uncivilized e nofo kimuʻa mo e fanga manu. Ko e meʻa mālie ia ko ē Luseane ʻoku tau fakafehuʻia, pea ʻoku fakafehuʻia he Loʻau, ē? Ko e anga e fakaʻuhinga ʻoku pehē, ko ʻetau mavahe mei natula mo e fanga monumanu, ko e civilized ia, ko e māʻolunga ia. Pea ʻoku ʻikai te u fakahalaki au Luseane, ʻoku ʻi ai hono moʻoni he tafaʻaki. Ka ʻoku toe ʻi ai ʻene hala ʻi he tafaʻaki. He ko ʻetau mavahe ko ē ʻo tau pehē, ʻō, ko natula ia mo e fanga monumanu, ko e meʻa ia ʻi he tafaʻaki ko ē, ko au ia, pea mo e society mo e tekinolosia ko ē ʻi he tafaʻaki ko ē. Ka ʻoku ʻasi mei he ʻaho ni, ʻa ʻetau mahamahaki. ʻIo. Ē? ʻI he ʻū mahamahaki fakaʻatamai, fakasino, fakalaumālie, ko e hā? Fakamoʻoni ia ko e fuʻu mamaʻo ʻetau mavahe mei he ʻātakai, mei natula mo e fanga monumanu. Ko e lahi ange ko ē ʻetau pāʻusi, I mean, mahino pē ia ko e monumanu, ʻi ai e niʻihi ʻanautolu, tau ngāueʻaki ke tau maʻu meʻatokoni. Ka ko e lahi ange ko ē ʻetau mavahe mei natula mo e fanga monumanu mo ʻetau hanga ʻai ʻoku nau kovi kātoa pea ʻoku nau hā, māʻolunga ange tautolu mo e civilization mo e tekinolosia. Ko e lahi ange ia ʻa ʻetau mahamahaki ʻi he ʻū ʻuhinga kehekehe. Ē? He ko e ʻuhinga ki ai Luseane, he ko kitautolu, ko e konga kitautolu ʻo e. Ē? Ka ko e taimi ko ē naʻa tau haʻu mavahe ai, pea tau pehē leva tautolu, ʻō, ko e animalism, ko e fanga monumanu ʻoku nau māʻulalo. Ko ia, ko koe, ʻoku ke anga fakamanu kapau te ke anga kovi. Ka hili ko ia, ʻoku fai he tangata ia e fanga fuʻu meʻa he hisitōlia, ʻoku ʻikai fai ia ʻe he fanga manu. Hono fakaʻauha e ʻātakai mo, ʻoku ʻikai ke siʻi kau e fanga monumanu ia he fakaʻauha e ʻātakai, ko ʻetau palopalema ko eni, hala ʻatā ke fai he monumanu ha meʻa ki he environment. Ko hai ʻoku ne fai e fakaʻauha? Hangē ko eni. Ko tautolu. ʻIo. ʻOku ou fakakaukau hake hoʻo talanoa, ke tau talanoa ko ē ki he tau, ē? ʻOku ʻikai ke tau sio tautolu ki he fanga manu ʻoku nau get together pea nau ō tau ha fanga manu kehe, ē? Tautolu ia ko e talu mei heʻetau kamata mo ʻetau meʻa ko e tauʻi territorial, ē? ʻOku ʻi ai e territorial ia ʻa e fanga manu ka ʻoku Kehe ʻaupito, it's just one to one. Not thousands, toko fiha afe mo e. Kuo mate ʻetau miliona fiha he tauʻi pē ʻa e kiʻi konga kelekele. Pe ko e ʻalu atu ha fonua ia ʻo tauʻi e kiʻi konga kelekele ʻa e fonua. Ka ʻoku kei lele mai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ē? ʻIo, Lusiana, sio ki he akonaki ko ē ʻa Solomone. Ē? ʻAlu ʻo sio ki he lō. Ē? Sio ki ai. ʻOku fiemaʻu ke ʻai ke moʻoni ʻetau sio ki he ʻū meʻa. Ē? ʻAlu ʻo sio ki he fanga pī, ki heʻenau hanga ʻo fakafua ʻa natula. ʻAlu ʻo sio ki he fanga kiʻi lō ke ako ke tuku hoʻo fakapikopiko. Sio ki he ngaahi akonaki māʻolunga ki heʻetau moʻui. ʻOua te tau ʻai pē meʻa kotoa, he ko e meʻa ʻau pē, pea tau siʻi teke ki he fanga monumanu. Hangē ko e talanoa ʻanenai, Lusiana. He ʻoku tau e fanga monumanu ʻo fakaʻauha e ʻātakai. He ʻoku nau faʻu ʻātomi, ē? ʻOku nau faʻu meʻafana ke fakaʻauha e faʻahinga ʻo e tangata. Ko ʻenau siʻi kē pē ʻi honau natula ko e fanga manu. Ko e fai atu ko ē ʻeta talanoa pea ta pehē leva, Lusiana. ʻOku hangē kiate au ia he kuo ongoʻi ʻoku māʻolunga ange e fanga monumanu ʻia tautolu. He foʻi ʻalu atu ko eni, ē Lusiana. Faifai ʻeta talanoa pea u pehē. ʻOku totonu ke ui ʻa e taimi ʻoku tau angakovi ai ʻo pehē. Tuku hoʻo angaʻi manu, ʻoua te ui ia pē, tuku hoʻo angaʻi manu kae pehē. Ko ʻene angakovi pē ʻa e, tuku hoʻo angaʻi tangata mo hoʻo angaʻi fefine. Pea ka ʻi ai ha taha ia ʻoku tōtō atu pea siʻi tōtō atu mo ko Siua. Tangata angaʻi manu mo. Ka ko e ʻuhinga lelei ia. ʻIo, ka ko ʻene fai ko ha anga fakaʻofoʻofa pea te pehē atu siʻi. Ko e hangē mai ha fuʻu pīkoka, ē? He ko e pīkoka ʻoku fakaʻofoʻofa pē mei ʻolunga ki he tapa kotoa. Pea totonu leva ke fulihi ʻetau talanoa pē. Ko ʻene angakovi pē ha taha ia. Tuku hoʻo angaʻi fakae-Siua, ē? Ka ko ʻene anga lelei pē ha taha ia pē. ʻOiauē, ʻoku ke hangē ha foʻi lupe, ē? Hangē ha foʻi pepe. ʻOku hangē ha pepe hoʻo ʻasi mai, hoʻo fakaʻofoʻofa, ʻoku ke tafoki ki hē ko e pīkoka ʻatā. Sio, ʻoku totonu ke fulihi ʻetau talanoa. ʻOku pehē foki ʻa e laulau ko ē ʻa e fanga foʻi hiva, ē? ʻOku ʻikai ke tau laulau kakala pē ka ʻoku ʻasi ai ʻa e talanoa ki he fanga manu fakaʻofoʻofa ʻaupito ko ē ʻi natula, ē? ʻA ia naʻe fai ʻe he mātuʻa ʻoku fielahi ʻenau poto ʻanautolu ʻia tautolu. Ko ʻetau talanoa poto, ko ʻeku sio ʻaku ki he talanoa poto, Siua, ko ʻeku sio ki he mātuʻa. He ko e meʻa kātoa pē ʻoku ʻomai ʻe he kau saienitisi he taimi ni kuo ʻosi talanoa ki ai e mātuʻa ē, kimuʻa. ʻA ia ʻoku tau pehē tautolu mani ko e ako ē. Ko e ako eni ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa foʻou, ka ʻoku ngali ʻia tautolu e ʻilo ʻa e mātuʻa kimuʻa, ʻoku kei ʻomai pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni ʻenau talanoa. Siʻi tali ke u kiʻi ʻeke ʻa Sitaleki, ē, Palōfesa, kapau naʻe kei ʻi heni ʻa Sitaleki, ʻoku ke folau hola foki. ʻE ʻomai haʻo foʻi lau ʻoku toe mālie ange ia he ma fakaʻuhinga. ʻE toe talanoa ai ki he motuʻa vātuʻu. Ko e ʻofa lahi atu kiate koe Taʻokete. ʻOku ou toe ongoʻi foki Luseane, ko hoku toto moʻoni, lahi e kui, lahi ʻa ʻInoke ʻia ʻAtunaisa ʻi heʻeku kui ko e ongo foha ʻo Sikei. ʻAupito. Ē, mei Masilamea. ʻAupito. Ka ko e talanoa mālie ko eni, ē? Talanoa mālie ko eni, talanoa ko eni ke tau talanoa kia tautolu mo natula, mo ʻetau fehokotaki. Lahi ange ʻetau fehokotaki ʻa tautolu ia ʻi he meʻa ʻoku tau faʻa talanoa ki ai. Ē? Pea ko eni ʻoku lea mai ʻa e kau poto hangē ko Solomone ʻo pehē mai, mou ō ʻo sio ki he lō. Mou ō ʻo sio ki he fanga manu, ʻo sio ki he anga ʻenau nofo, ē? ʻO mou ako mei ai. Ko ʻetau tala ʻe tautolu ia, ko tautolu ʻoku poto. Ko e haʻu eni fakatotolo ʻa e kau saienisi, he naʻa tau pehē ʻe tautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻatamai e fanga manu. Ko eni ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fanga manu ʻoku nau tala mai ʻoku nau poto ʻaupito. Tala mai ko e kau chimpanzee ʻoku nau poto ʻaupito. Tala mai ko e fanga manupuna ʻe niʻihi ʻoku nau poto ʻaupito. Kapau ʻe fai atu e fakatotolo ʻa e kau ako, te nau ʻilo ʻe nautolu ia, tā ʻoku poto ange e fanga manu ia ʻa tautolu, ē. He ʻoku ʻasi mai ki polokalama ia ko e fakasio ia ki he fanga kiʻi manupuna. ʻOku nau lava pē nautolu ʻo fakahava e ngaahi meʻa ʻo fafanga nautolu, hē. Tala ʻe tautolu ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻatamai. Pea tau toe tala ʻe tautolu ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo feel, ʻo ongo. Hē, Siua. Ko e lau foki ko ē ʻetau difference meia nautolu he ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ongo, ʻoku ʻikai ke nau lava fakakaukau. They can't think. Ko eni kuo tala mai ia. Ko e sio fakaʻosi ki he foʻi meʻa, tala mai ko e octopus. Feke. Ko e feke, ʻoku ʻi ai ʻene ongo, ʻi ai ʻene emotion. ʻA ia ko eni ʻe ʻalu pē taimi ia mo ʻetau fekumi ʻa e kau ako mo e meʻa. ʻO tala mai tā ko ē, ʻoku nau maʻu kātoa e ʻū meʻa ko eni ʻoku tau maʻu. Ko tautolu pē ʻi heʻetau arrogance mo ʻetau fiepopoto, ʻoku tau tala ko tautolu pē, ē? ʻIo, he ko e meʻa mahuʻinga, Luseane, ke tau manatuʻi ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku ʻiate kitautolu ʻoku maʻu ʻe he monumanu. Hangē ko eni ʻoku ke fakamatalaʻi, ē? Pea ʻoku ʻi ai leva e ʻū meʻa ʻoku nau maʻu, ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu. Ka ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku tatau ʻenau ʻia kitautolu pea mo ʻenau ʻi he monumanu, he ko e hā? He ko e kitautolu ko e ua ʻi he taha pē, ko e konga kitautolu ʻo natula. Ko e fakatupu kitautolu. Ē? Kapau te tau sio ki heni, Luseane. Ko e talanoa e fakatupu, naʻe fakatupu ʻa natula, ʻulufonua pea mo e ʻātakai. Pea fakatupu mo e hā fua e ʻū meʻa, pea fakatupu e monumanu. Ē? Pea fakaʻosi mai kia ʻĀtama, pea haʻu mo ʻIvi. ʻE sio ki he foʻi hokohoko ko ē e fakatupu. Naʻe ʻikai ke fakatupu kitautolu ʻi tuʻa mei he ʻātakai mo natula. Naʻe fakatupu kitautolu mei fē? ʻE he Laumālie ʻo e ʻOtua ka mei natula. Naʻa ne hanga ʻo toʻo mai e kele, Soane, ko e kele ko e hā? Ko e konga natula. Pea ʻoku moʻoni leva e poini ia, ʻisa, ʻa e takavenga, ʻa kitautolu ʻa natula. Pea mo e hā? Ko kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻOtua ʻi he Laumālie, naʻe hōhifo hono Laumālie ki he kelekele. Ko e pelepela mo e vai. Soane, tautolu naʻe ngaohi mei he pelepela. Pelepela mei natula. ʻOua ʻe ʻai ke tau maʻu e faʻahinga sio ko ē faka-Uēsite pehē. Ko ʻetau mavahe mai mei he fanga monumanu, ko ʻetau ʻalu ange ia ki he sivilaise mo e sai. Mo e lelei ange. He ko e hā e meʻa ʻoku hoko, Luseane? Ko e ʻaho ko ē ʻetau mate, ʻoku pehē mai e faifekau. Kelekele ki he kelekele, pelepela ki he pelepela. Toe foki pē pelepela ki he pelepela. Toe foki pē ʻi hono fakalea ʻe taha. ʻA e tangata, ko e rational animal. Ko e social animal hono fakalea ʻa ʻAlisitōtolo, Palato, mo Palato. Pehē political animal ʻa Palato, pehē ʻAlisitōtolo, social mo e rational animal. Soane? Ko e tangata ʻoku animal. ʻOku hangē foki, Luseane, pē manu. ʻOua ʻe ʻai kitautolu ke lau ko e fanga manu. ʻOku kovi. Ke kovi fēfē naʻa tau tupu mai mei ai, mei natula, mei he pelepela, mo e ʻātakai e fanga monumanu, Luseane. Ē? ʻOku ou kiʻi ngali ongo malanga. ʻOku ou tamasiʻi ʻoku ou sio ke fuʻu fie malanga ʻoku. ʻOku ou sio ʻoku ou kiʻi fai mo ke hū ki falelotu. Pe ko e hū ki Siaʻatoutai, pe ko hā, ko e faifekau. He ko e ʻalu pe ko e talanoa. ʻOku ou fakamālō au ia ko e multimedia, ko e polokalama ko eni ʻa Loʻau pea mei heʻetau tafaʻaki fakatekinolosia maʻa Palōfesa ʻIlaiasi Tupou-ʻOfa, ko e ʻuhinga ke u lava ai ʻo fai pē malanga taʻeako malanga pē he ko e toe tika ange te malanga kita mei he Loʻau, he ʻoku sio kātoa māmani. Ka ʻoku sio ko ē kia Palōfesa ʻOfa. ʻOfa lahi ʻaupito e tangata ko eni ʻia koe Siua. He naʻe nofo pē ʻo sio kia koe pea ne ʻiloʻi e meʻa ko ē ke langa, ke ke lava fai ʻa hoʻo talanoa, mo hoʻo malanga, ko eni ʻoku ke ʻalu ʻo malanga he taimi ni. Kuo ne ʻosi ʻiloʻi ko e meʻa pē eni ʻe sute taha kia koe pea ne langa leva. ʻIo, tau fakamālō ʻaupito, ʻofa lahi atu kia koe ʻIlaiasi. ʻIo, ʻofa atu ʻIlai, mālō ʻIlai hono mo e tafaʻaki ʻetau tekinolosia, mo e other applied sciences, tau He ka ne ʻikai ʻa Palōfesa ʻIlaiasi ʻOfa, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangutu atu ia heni he fanga studio ko eni kuo ne hanga foki. ʻOku mou ʻiloʻi, ko e taimi pē tui ai hoku hēkesi, ko hoʻomou ʻosi ia, ē? He ʻikai leva ke ngata pē ʻi heʻeku, ko ʻeku ʻofa pē foki ʻoku kiʻi hē hangē ʻoku ongo malanga pea ma faʻa polokalama foki mo Sylvester Tonga. ʻOku ou sio atu kia Sylvester he taimi ʻoku ou faʻa afe atu he tapu, hangē ʻoku kiʻi ongoʻi ʻe ia ʻoku kiʻi loloto ʻeku kiʻi hūhū atu. Ē? Ka ko e tui au ia ʻoku kiʻi tangutu ko ē ʻoku kiʻi flabbergasted. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e foʻi lea Tonga lelei ki he flabbergasted. Ko e faʻahinga talanoa pehē, maʻu pehē ʻe Sylvester, siʻi ko e siana ko eni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku kei sai koā pe ʻikai. Kae kehe Siua ka ko e ʻofa lahi kia Sitaleki, Professor, ke fongofonga, ko ho malimali mai pē, ma ʻofa lahi atu mo Luseane ki ho laumālie. Ko u misi lahi koe he toetoenga ho moʻui, hoʻo haʻu ʻo tala mai, ʻe tukutuku mai ngaahi ʻilo fufū mo e poto fufū ke u ako mei ai mo e Loʻau. Pea ke lolotonga pē māfana ʻeta feohi ʻe Palōfesa Fīnau kuo ke hola koe. Ka ʻoku pehē foki ʻoku ou ʻofa atu pea u toe loto mamahi, pea u toe loto mamahi ʻo haʻu ʻo lohiakiʻi au. Pea ke pulia. Pehē meʻa ko e mālie taha Siua, ē. Mālie. Hangē kapau ʻe haʻu ha taha ʻo faiva. Haʻu ha taha tauʻolunga. Pe ne fai haʻane meʻa. Pe lea, ē. Ko e oratory, kapau ʻe lea ha taha, pea lea nounou, kae mālie. Pea ʻosi ʻene lea ʻaʻana ʻoku tau kei fiemaʻu pē ke hoko atu. Ko e tōtōatu ia. ʻIo. You finish while you're on top and people want you. ʻOua te ke talanoa, pe te ke faiva, pe te ke tauʻolunga. ʻO aʻu ki he mohe e kakai ia mo ʻenau mamao, ʻoku ke kei pehē pē koe ʻoku ke kei tika. Ko e meʻa eni ko e faiva eni ʻa e tangata ko eni, faiva mālie. He ko e tokonaki foki kuo ʻosi Luseane ko u talaange. Ta toki hoko atu ʻe Skei, ʻe Fīnau, ta toki hoko atu ʻeta polokalama ʻi he Tokonaki. ʻI he tokonaki ko eni, ē? Ko e meʻa ē ko ē naʻe talaange ki ai, naʻa ma pota naʻa tamai ʻa ʻIu, ē? Ka ʻoku ou fakafetaʻi pē, ʻoku ou fakafetaʻi pē ko e ʻuhinga he ko e toetoenga hoʻo moʻui fakaako mo e moʻui fakasivilaise ʻo e talanoa sivilaise, naʻa ke haʻu ʻo vahevahe mai kiate au, vahevahe mai kia au mo Luseane mo Loʻau, pea mo e hoi mo hotau kāinga meʻa mai. Ē, kae fakafoki atu Luseane. Ko e kātaki pē faʻa afe ange, ko e meʻa foki, he ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ʻi heni pē ʻa Sitaleki ʻi heʻeta polokalama. ʻIo, ʻio. Pea ʻoku faʻa akonaki pē koe ʻe Palōfesa Fīnau Siua ʻaki e fanga kiʻi talanoa. He ko e taimi ni ʻoku ke tala mai ʻene talanoa ʻoku pehē, ʻoiauē, ko e foʻi akoʻi eni ʻo Siosiua. Hangē ko ʻene foʻi akoʻi ko ē he uike kuo ʻosi, ʻaki e motuʻa vātuʻu naʻe ʻalu ʻo fou foʻiʻakau. ʻOku ʻikai ke ʻiloʻi ʻe Sitaleki ko e meʻa naʻa ke faʻa fai ʻe koe, ē? Ngalo foʻiʻakau he ʻaho ni, folo tāpolo ʻapongipongi. Ko e hā e meʻa pehē, ʻofa mai. Kapau ʻoku ke folo foʻiʻakau pea ngalo foʻiʻakau, tuku pē ia. Hoko atu pē koe ia, ʻoua te ke folo tāpolo koe hangē ko ē. ʻA ia mahalo naʻe ʻi ai ʻene kiʻi ʻilo kia koe, ʻo faʻahinga meʻa ko ia. Kae kehe ko ʻetau toe foki eni ko ē ki he talanoa ko eni. ʻEtau pehē, ʻetau tōtōatu. Pea ko e fanga manu ia ʻoku nau kalasi nautolu ki lalo, hē? ʻA hake tautolu ʻo hifo e fanga manu ʻo lēvolo ʻi ki lalo. Neongo ko ia ʻoku nau poto ange nautolu, pea ʻoku nau angalelei ange nautolu ʻia tautolu. Ko e taimi ko ē ʻoku nau kē ai, ko e kē ʻi ha ongo male, hē? Pe ha kiʻi fāmili, pe ko e feinga ke ʻomai ha meʻakai, ko e kē ʻi ha fuʻu konga sipi pe ko ha konga hā. Ko e ʻuhinga ke ʻave ke fafanga ko ʻenau fāmili. Ko tautolu, ko ʻetau kē ʻa tautolu. ʻOku ʻikai ke haʻu, ʻikai ke sio atu ʻo fanga manu kapau naʻe ʻi ai hanau Facebook ʻo kē, he Facebook, ē? He ko e meʻa ko ē tautolu, meʻa ko ē ko tautolu pea tau tala leva tautolu. ko e angaʻi manu. Oh my goodness. ʻIo, pea ko e ʻai foki e meʻa ʻe Luseane ko e ʻai ko ē ʻo fakamuʻomuʻa leva tautolu, pea ʻoku pehē leva. Ko kitautolu, pea moʻoni pē ia, ko e pē hono moʻoni, ko e tumutumu ia ʻo e meʻa fakatupu. Pea ko kitautolu ʻoku māʻolunga taha ʻi he foʻi ʻunivēsi ko eni. Ē? Pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia Luseane, moʻoni pē ia. Ka ʻoku ʻikai ko ha ʻuhinga ia ke tau hanga ʻe tautolu ʻo ʻai ʻa e meʻa moʻui kotoa pē pea mo natula ke tau holoholoʻanga ia kinautolu. Neongo ʻoku moʻoni pē ia ko e monumanu ia ʻoku fiemaʻu ia ke tāmateʻi, ke ʻai ke tau maʻu ʻa, tau maʻu meʻatokoni, ē? Pea ʻoku ʻi ai foki e meʻa he taimi ni ʻoku mamahi e kakai ʻo nau siʻi tāmateʻi e monumanu, pea ʻoku tau ʻofa pē, ʻoku tau ʻofa pē ki he monumanu, ka ʻe tāmateʻi mai foki ke tau kai, ē? Ko e taimi ni ia ʻoku faʻa hū holo e meʻa ko e animal rights, mo human rights, ē, ʻo ne hanga ʻo kiʻi, ʻo ʻai e kakai ke nau confused. Ko ʻetau confused atu ko e taha meʻa ʻe tala mai ke tau tokanga ki ai. Ko e meʻa pē ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai, ko tautolu, mo ʻetau fanga kiʻi fāmili, mo e ʻātakai, ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku totonu ke number one. Ke te sio hifo ko e kē kau animal rights, ko e ʻuhinga ko e kai kakanoʻi manu e kakai pea ʻoku nau ō kē he media, ʻoku nau laka fakahāhā e kau vegan mo e hā fua. ʻOku fele ʻa meʻa ʻi māmani ke fai ai e laka fakahāhā, ē? Anga kovi ʻe tautolu tangata. Tau ō laka fakahāhā ke anga kovi, ē? Meʻa ko ē ke tau fai. ʻOua te tau totolo ʻo taʻofi e kai meat pe ko e hā e kakai, ko e ʻuhinga ko ʻetau tui ʻa tautolu. Ko e meʻa ko ʻetau talanoa ki he rights, ʻoku ʻi ai e rights ʻa e kakai ʻoku nau siʻi kai monumanu. ʻOku ʻi ai e rights ʻa e kakai ʻoku nau fie kai, tui pē, tui silently mo fakahela ʻetau fanongo ki ai. He ko e meʻa mahuʻinga ʻe Luseane, moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku ke ʻomi ko ia. Pea ʻoku ou sio atu ki ai, ko kitautolu ʻoku kakato ai meimei ko e ngaahi meʻa kotoa pē ki he meʻa ko e tangata. Pe ko e tangata ʻoku konga ki natula pea mo e monumanu, ko kitautolu meimei kakato ai hono faʻu. Pea ʻuhinga ai ʻa e pehē ʻe ha niʻihi, ē? Ko e ʻuhinga ko e fakatupu ʻa e ʻOtua, ka ko ʻeku poini. Ko e, kapau ko kitautolu ʻoku māʻolunga taha, fakaʻofoʻofa. Ka ke tau fakaʻapaʻapaʻi e ʻātakai mo e fanga monumanu. Pea tau toe vakai fakalelei pē. Ē? Tau toe vakai fakalelei pē, he ʻoku ʻi ai e fanga monumanu ke tau maʻu meʻatokoni. Ē? Ke tau ngāueʻaki. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fanga monumanu ke tau tauhi, ʻoku ne tokonia kitautolu. Ē, ke sio ko e meʻa moʻui ofi taha ko ē ki he faʻahinga ʻo e tangata, ko hai? Ē, ko e fehuʻi. Ko hai ia? Ko e fanga monumanu. Ē? Pea kuo tau ʻosi fakamoʻoni. Lahi ʻaupito e fanga monumanu ʻoku akoʻi ke nau hanga ʻo fai e ngāue ko e tokonia e faʻahinga ʻo e tangata, Luseane. Ē? Ko ʻetau sio ki he, tau pehē. Ko ʻetau talanoa, ko e fanga kulī. Ko e fanga kulī, ko e hoosi, ē, ko e fakatapu. Ko e fanga kulī, ko e monumanu ia ʻoku tau lava ʻo ngāueʻaki ke ne tokonia ha kita ʻoku ʻi ai ʻete faama monumanu, hangē ko e fanga sipi, ko e fanga hoosi, ko e fanga kosi. ʻIkai ke te lava ʻe kita mo hoto fāmili ke te tokangaʻi ʻete faama ko ia. Ka ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻOku te ʻomi e fanga kulī, ē, ʻo tau hanga ʻo akoʻi, pea ʻoku nau fai nautolu e fatongia ʻo maau ange ia, pea discipline ange ia ʻi he faʻahinga ʻo e tangata. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻai mai ko ē fanga kulī he nau hanga tokangaʻi ha faama sipi pe ko ha meʻa. Fuʻu māʻolunga ʻaupito ʻenau fai ʻenau routine, ē? Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ia, Heʻikai ke tau hanga ʻo pehē ʻoku māʻulalo maʻu pē fanga manu, he ʻoku malava ke ʻi ai ʻenau fai fatongia, ʻoku akoʻi kinautolu. Kapau ʻoku tau pehē ʻi he fakanofonofo, ʻi he tēpile, ē? Tēpile fakanofonofo. Ko e māʻolunga taha ko tautolu tangata, pea hoko hake, pea hoko hake, pea hoko hake. ʻO hangē pē ko e tēpile ko ē ʻa e fanga manu. Ē, ko e fanga manu nau very strong ʻaupito. Pea ʻoku ʻalu hifo pē ʻo aʻu hifo ki lalo ki he fanga kiʻi manupuna valevale mo e lō mo e hā fua. Kapau ko e fakanofonofo ia ʻa natula. Ko tautolu ʻoku tau fika ʻuluaki. Ka ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e anga ʻo e fika ʻuluaki. Mālie, mālie. Ko tautolu ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e anga e fika ua, fika tolu, fika fā. Siʻisiʻi ʻetau maʻu ʻe tautolu e anga ʻo ha fika ʻuluaki. He ko e perfect ia, he ko e tau pehē, ko e ʻuluaki ha taha, hangē ko ʻetau ō ki ha tānaki tuʻunga, ha ʻapiako. Ko e ʻuluaki ko ia naʻe ʻatamai lelei taha, ko ia naʻa ne maʻu e hā, mo e hā, mo e hā. He, ʻe haʻu ha taha ia ʻoku ne maʻu e angalelei taha. ʻA ia kapau ko e fokotuʻutuʻu tēpile ko tautolu ʻi ʻolunga hangē ko e talanoa. ʻOku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu e anga ʻo e fokotuʻutuʻu ko ia. Kuo ʻosi pulia e meʻa ko ia mei he lahi ʻo e tangata he taimi ni. Siʻisiʻi ʻa tautolu te tau kei mateakiʻi e angalelei mo e fakaʻapaʻapa. Hangē ko e talanoa ki he kave kula. Siʻisiʻi ʻaupito ʻa tautolu Tonga ia te tau manatuʻi mo tau fai e anga ko ia. Tau femoʻuekina tautolu he ʻai pē ko hai ʻoku leʻo lahi taha, ē? Hai ʻoku lahi taha ʻene meʻa ke fakaʻasi mai he Facebook. Ko e anga ia ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ʻoku ʻasi mai ko ē he fā kave kula. ʻIo, ko e tau sio ko ē Luseane ki he, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa mahuʻinga he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai ki he fakafaikehekeheʻi kitautolu pea mo e ʻi ha meʻa moʻui, ē, hangē ko e fanga manu. Pea ʻoku fakaʻofoʻofa. Hangē ko e fakatātā ʻoku ke ʻomai ki he fā ʻi kave kula, ē? Ko e tauhi vā, ko e fakaʻapaʻapa, ē? Ko e tokaʻi, ko e mamahiʻi meʻa. Ko e meʻa mālie, Luseane, ʻi he māmani ʻo e fanga monumanu. ʻOku tau pehē foki, ko e lao ʻo e vaotā, ko e survival of the fittest. Ko ia pē mālohi, ko ia ʻe moʻui. Ē? Ka ko ʻetau vakai fakalelei ko ē ki he ʻātakai, ʻoku ʻikai ke survival of the fittest ʻi he taimi kotoa pē. He ʻoku toe ʻi ai e tokoniʻi ʻa e mālohi ʻi natula ʻe he fanga monumanu ʻa e vaivai. Ē? Ko e taimi ʻoku nau fepaki ai. Pea ʻoku toe ʻi ai e taimi ʻoku hanga he mālohi ʻo tokangaʻi ʻa e vaivai ʻi heʻenau nofo he ʻātakai. ʻOku ʻi ai e meʻa ko e fakaʻapaʻapa he ʻātakai ʻo e fanga monumanu, Luseane. Ē? Kapau te tau pehē sio e survival of the fittest, ē? Te tau sio atu kuo siʻisiʻi e fanga monumanu ʻi he jungle, ē? ʻI he vaotā. Ka ʻoku ʻikai ke tokolahi. Ko e meʻa ʻoku siʻisiʻi ai e fanga manu ko tautolu tangata, tau ō tāmateʻi e feituʻu ʻoku nau nofo ai, tāmateʻi e environment mo hā fua, ē? ʻOku ʻikai ke meʻa, kapau naʻe tuku pē kia nautolu, ʻe kei tokolahi pē fanga laione, mo e fanga lēpati, fanga ʻelefānite, mo e meʻa. Ko e meʻa ʻoku nau tokosiʻi ai ko tautolu, ʻoku tau ō tāmateʻi e meʻa ʻoku nau nofo ai. ʻO fakasiʻisiʻi, ē, ʻo langa fale ai mo e meʻa. Ko e survival of the fittest in the animal world ia ʻoku ʻikai ke u sio au ʻoku tonu ʻaupito. ʻIkai, ʻoku ʻi ai pē hono mālohinga. Kapau naʻe tuku pē nautolu ʻo sio te nau tokolahi pē nautolu. ʻIkai pea ko ʻetau vakai pē. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻi he fanga manu ko ʻenau fefakaʻapaʻapaʻaki. Ē? ʻOku ʻosi ʻilo pē ʻe he fōkisi ʻa hono ngataʻanga. ʻOku ʻosi ʻilo pē ʻe he ulofi hono ngataʻanga. ʻOku ʻilo pē ʻe he kosi hono ngataʻanga. Ē? ʻOku nau fefakaʻapaʻapaʻaki. Heʻikai ke ʻalu atu e fōkisi ia ke kaka atu ki he ulofi mo e laione. He ʻoku ne ʻilo ʻe ia ia ko ʻene ʻosi ia. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku ou ui au ko e fefakaʻapaʻapaʻaki. He ko e fefakaʻapaʻapaʻaki ʻa tautolu pehē Luseane. Ko ʻeku ʻilo ʻe au hoku ngataʻanga. Hangē ko e talanoa ʻa Sīsū mo Sokalatesi. Know thyself. Ē? ʻOku ʻilo pē ʻe he fōkisi, heʻikai ke halakaka atu he ulofi, he ko e hā e meʻa ʻe hoko, ʻe kai he ulofi. Ē? Pea ʻoku ʻosi ʻilo he ulofi, Ko ʻene fīfītaʻa ki he fōkisi, mo e kosi, mo e hā, mo e sipi, heʻikai fai ia ki he pea, he ulofi, ē? Pe ko e laione. Sio ange, ko ʻeku poini ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e fefakaʻapaʻapaʻaki ʻi he fanga monumanu, hangē pē ko ʻeku fakaʻapaʻapa ki heʻeku tamai, he ʻoku ou ʻilo. Heʻikai ke u hala kaka atu he ko ʻeku mate ia. Ē? Ko e lahi ko ia ʻiate au, heʻikai ke u hala kaka atu ʻi heʻemau tupu hake, he ko ʻene hanga ia ʻo, meʻa ko e, ʻikai ke ʻi ai fakataha lahi au, ko e fanga tuofefine pē naʻa nau ʻohofi toko tolu. Naʻe sai pē. Naʻe sai pē hono ʻohofi ʻona ʻo Siua. Sai ʻaupito pē. Naʻe siʻisiʻi ke nau ʻoho tahataha mai ke lomiʻi au, naʻa nau toko tolu ia, nau lalahi kātoa. Ko e kiʻi male foki koe, ē? Kapau naʻa ke lahi koe ʻe mahino. ʻOia, ʻoia. He ko e lahi taha ko ia mautolu ko e tamasiʻi tangata. ʻOku tuʻunga lalahi. Pea ʻoku fai fakaʻapaʻapa makehe ʻaupito ia ki ai, ʻa mautolu kātoa. Tapu ʻaupito ke fai ha lau ia ke mo meʻa mau fakalongolongo kātoa he taimi ʻoku talanoa ai, pea mau feinga maʻu pē ke mau fakaʻapaʻapa ki ai. Ko koe ia, naʻa ke siʻisiʻi koe tamai fefine. ʻIo, ko e palopalema foki ia heʻetau tupu ko ē he sōsaieti Tonga. Kapau heʻikai ke te lahi tangata he fānau, kapau ʻe lahi e tamai fefine ia kita. Pea neongo ko e foha, ko ʻetau ui faka-Tonga, foha ʻea. Foha ʻea. Ē? Ko e foha ʻea foki mahuʻinga. Neongo pe ko ha koloa ia pe ʻikai ka. ʻIo. Ko e ʻuhinga foki e foha ʻea, ʻi heʻetau tukuʻau mai he naʻe ʻi ai meʻa ke ʻoange ki ai. Ē? Naʻe ʻi ai ʻene fuʻu tao mo ʻene fuʻu pōvai, naʻe ʻi ai ʻene fuʻu kelekele, naʻe ʻi ai e fuʻu, ha toe fuʻu meʻa naʻe tuku maʻa e foha ʻea. Ka ko e foha ʻea foki he taimi ni ʻoku kiʻi faʻahala, ka ke ha toe meʻa ke tuku maʻa e foha ʻea. Ka ko e taha ʻoku ʻi ai ko ʻeku pehē. Ko e fānau tangata ko ē naʻe fanauʻi mai heʻetau nofo faka-Tonga ʻo lahi. Pea ko kinautolu leva ʻoku hanga kātoa ki ai e toenga e tamaiki fefine pea mo e fanga tokoua, fanga tehina ki lalo, he ko ia ʻoku lahi, ko ʻetau meʻa fakanatula, pea mo ʻetau meʻa fakasōsaieti ke lahi e tangata, ko e ʻuhinga ke ne sio hifo ki hono fanga kiʻi tuofefine, mo e meʻa neongo pē te nau ngaahi fahu he ʻalu ʻa e laine, ē, ka ko ia ʻoku lahi. Kapau leva ʻe lahi e tamaiki fefine ia kita heʻetau nofo faka-Tonga. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga foki ko e hangē ko e sōsaieti fanga monumanu, ē? Ko e fāʻeleʻi mai ko ē ʻa ʻetau pehē ko e kiʻi hoosi pe ko e kiʻi, ʻa ʻetau pehē ko e fanga taika, ko e laione. Fāʻeleʻi mai laione lahi ko e laione tangata. Ē? Te ne puleʻi kātoa e fanga kiʻi laione iiki. Kapau ʻe fāʻeleʻi mai ko e laione fefine ʻoku lahi, ʻe hanga he laione fefine ʻo puleʻi mai ki he laione tangata ko ē ʻoku siʻisiʻi ai. Ko e anga ia ko ē fakanatula. Ē? Neongo ʻe fakafepaki maʻu pē fanga kiʻi laione tangata ki ai, he ko e fanga kiʻi laione tangata. He ko e tangata, ʻi ha faʻahinga monumanu pe ko e tangata, nau feinga maʻu pē ke nau pule. Ē? Pea ko ʻene haʻu ko ē ki heʻetau nofo fakafāmili. Sio ko au ia. Fāʻeleʻi mai au ia ko e fika fā au he fānau. Ē, ʻoku ou fakaʻamu ange mai naʻe fāʻeleʻi mai au ʻoku ou lahi taha kae toki hoko hake ʻa e foʻi tolu fefine ka ko e ʻOtua poto foki. Ē? ʻA ia kapau naʻa ku lahi ʻoku ou tui he ʻikai ke toe ʻakaʻaka mai hoku fanga tuofefine kiate au ka ʻuluaki fāʻeleʻi foki foʻi toko tolu ia naʻa ku lahi pea ko ʻene fika fā mai. Pehē foki he fāmili ʻo ia ʻoku mahalo ʻikai ke toe ʻi ai ha fānau tangata ʻe ongo mātuʻa ko e toko tolu ē. Ko e fāʻeleʻi mai ko ē ʻoku pea pehē fāmili. Mahalo pē ko e toe fefine eni ʻe taha. Kuo haʻu ia ko au ia. ʻAsi, pea foʻi toko tolu, ka ʻoku ou talanoa ai. ʻIkai ke lava he tokotaha fefine, ʻi he tamaiki lalahi ke faitoʻo au ke u angalelei. Naʻa ku hanga leva toko tolu, toko tolu ia au ke u angalelei. Tonu ʻaupito ia, hē? Ke ʻOtua poto mo taimi tau fehuʻi. Ko e hā meʻa, hoko ai meʻa, ko e hā meʻa. Ka ko e ʻOtua poto moʻoni, sio kia Siosiua. ʻO kapau naʻe lahi ange ʻikai ke toe lava taha ia ʻo puleʻi pē. ʻOmai leva foʻi toko tolu fefine ke nau hanga ʻo kinisi fakaʻaho. Laʻu fakaʻaho, ē. Soange ka ko e taimi ni. Hoʻo fakaʻofoʻofa he taimi ni, ē. Ko e ʻuhinga, ko hono tā fakaʻaho ko hoʻo fakatuʻupakē. Ka ko e ʻalu pē foki ʻetau lalahi, hangē ko e taimi ko ē kuo tau mali. ʻE, manatuʻi foki ʻalu hake mei he ʻalu Siana heʻetau nofo fakatonga, ko au ʻoku ou lahi ʻi he talanoa ki he laini tangata, pea ʻi ai leva e lahi he laini fefine, ka ʻoku kei ʻi ai pē meʻa ʻoku fetōkaki ʻalu foki he ʻoku nau kei lahi pē nautolu. ʻIo, ʻio, pea ʻe pehē maʻu pē ia, ʻe Siua. Kuo pau ke ke sange ʻa koe, kuo ke taʻu motuʻa feinga eni ke ke mahinoʻi meʻa ko ia. Te nau lahi pē nautolu, ʻo aʻu ke nau mālōlō. He ko e foʻi meʻa fakanatula foki ia, Luseane, pea lava pē ke tau pehē, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, he tau talanoa ki he ʻOtua, ē? He ko e meʻa ko ē, ko e ʻuluaki fāʻeleʻi mai ʻa e fefine. Ko e meʻa fakanatula ia, ko ia ʻoku lahi. Ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Fāʻeleʻi mai e fika ua ko e fefine. Ko e foʻi fakanatula ia. Fāʻeleʻi mai e fika tolu ko e fefine. Ko e fakanatula ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Fāʻeleʻi mai e fika fā, ko au ia. Ko e tangata. Ko e fakanatula ia, ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia. Taimi ni he ʻoku ou kei pehē au naʻe siʻisiʻi hono tā ko e tangata. You're very lucky ʻoku ʻi ai ha fakatuʻupakē. He ko e meʻa ko ē ke tau sio he taimi ni ke tau fakafetaʻi pē mo fakamālō. Whatever it is, ē, hoʻo moʻui. Ko ʻeku ʻā ko ē he pongipongi he taimi ni ʻoku ou fakamālō pē ʻoku ou siʻi kei maʻu e mānava. Pea kei mānava e fānau mo e fanga mokopuna. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa ia, ē, ko taua pē. Ko ʻete sio ki hoto hoa pea te fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke toe ha meʻa mahuʻinga. Ko e foʻi mahuʻinga pē ʻoku tau kei maʻu e moʻui, pea tau feingaʻi ke tau angalelei he ʻaho ko ia, fakasiʻisiʻi e meʻa ʻoku hala, ē? Ko e meʻa ko ē he life he taimi ni, kapau ʻoku tau pehē ʻoku tau fika ʻuluaki he tēpile. Tēpile ko ē ʻo e moʻui, ē? Kapau ʻoku tau feinga ho anga ke ʻai ke ʻasi ʻoku ke fika ʻuluaki he tēpile ko ē ʻo e māmani, mo e ʻātakai, mo e animal world, mo e human world. ʻIo, pea ko ʻetau foki mai ki heʻetau kaveinga, ʻoku ou tui ko e, Luseane, ko e tataʻi vae, mo e vae tā ko e tataʻalo mai. ʻOi, mo ʻetau kāinga, fakamāfana ʻema feelingiʻaki ʻi he kaveinga ʻa kitautolu ʻa natula. Ko e konga kitautolu ʻo natula, ko e konga kitautolu ʻoku tau kehekehe mo e fanga monumanu, ka ko e konga kitautolu ʻo natula, ʻo e ʻulufonua mo e ʻātakai. Ka te u ʻoatu Luseane ke hoko atu, ko e ta ʻalu pē kita fakaʻosi, ka u toe ʻoatu pē haku kiʻi lave pea fakafoki atu kiate koe, mālō. Mālō, ko e mahuʻinga pē kia au e talanoa ko eni. Ko ʻeku ʻilo ko e mahuʻinga ko natula, mo e fanga monumanu, mo e ʻakau ʻo tā ʻo e fonua. ʻOku tau aʻu mai ki he taimi ni ʻoku tala mai he kau saienisi mo e kau poto. Kuo pau ke tau tokangaʻi hotau ʻātakai naʻa faifai ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ke tau mānava. ʻOku ʻikai ke toe maʻu ʻe tautolu e moʻui, he ʻoku tau tāmateʻi vale pē ʻe tautolu e ʻātakai, ē? Mo e fanga manu. Pea ko e tāmateʻi e fanga manu, ko ʻetau sio ko ē ki he maʻu meʻatokoni mo e meʻa. ʻOku ʻi ai e ʻū ngaahi faama mo e ngaahi ʻa e fekumi ʻo ʻai ke feingaʻi ke tau maʻu meʻatokoni ke ʻoua te tau mate. Mo e vai, ē? Ko ʻeku sio pē ʻoku ʻikai ke tau manatuʻi ko ʻetau anga. ʻOku ʻikai ko tautolu pē naʻe fakatupu tautolu ʻe he ʻOtua, fakatupu mo e fanga manu, mo e ʻātakai, mo e hā fua. We come from the same place. ʻOua te tau pehē tautolu ʻoku tau sai. Ko e hū ia ko e ego, ē? Hū ia ko e kita, te pehē kita ko ia, ko kita pē ʻi māmani. No, ko e fuʻu māmani eni ʻoku lahi. Tau manatuʻi maʻu pē ʻoku ʻikai ko kita pē, ʻoku ʻi ai e kakai, ʻoku ʻi ai e fanga manu, ʻoku ʻi ai e ʻātakai, kuo pau ke tau tokanga, takai hoi. Mālō Luseane, te u fai atu pē ha kiʻi lave fakaʻosi pē, pea fakafoki atu kiate koe. Ka ʻoku ou fiefia pē au mahalo ko e aofangatuku pē ia, kaveinga mahuʻinga eni, pea hangē ko hoʻo fakaʻosi, ʻi hoʻo toe tānaki mai ko ena. Ko e kaveinga mahuʻinga, ko e poini mahuʻinga ʻoku ma feinga ke ma talanoa atu ai. ʻOua te tau ngaohikoviʻi ʻa natula, ʻulufonua mo e ʻātakai. ʻOua te tau ngaohikoviʻi ʻa e fanga monumanu, ʻoua te tau siolaloʻi, neongo ʻoku tau mafai lahi ange ʻa kinautolu. Pea ʻoua te tau tekaki maʻu pē meʻa kovi kotoa pē ʻo ʻai ki he fanga monumanu, he ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa ʻoku lelei ange ʻanautolu ʻia tautolu. Ka ko e anga ʻema fakaʻamu mo e talanoa ʻoku ma fai, ko e tau fakaʻapaʻapaʻi. Ko e tau tauhi vā ki natula mo e fanga monumanu. ʻOku ʻikai ko e tau tauhi vā pē ki he tangata, ki he tangata, ʻoku tau toe tauhi vā ki natula mo e fanga monumanu. Ka ko e tau mahalo Siane, ko e aofangatuku pē ia, meʻa ʻoku ou fie tānaki atu, pea mo ʻeku fakaʻapaʻapa lahi pē ki he toʻa ko eni, ko e toʻa ʻo e malaʻe ako, Palōfesa Toketā Sitaleki ʻAtaʻata Fīnau, ʻoku ne ʻi heni pē, ʻoku ne ʻi heni pē mo kimaua, pea mou meʻa mai pē ki ai ʻa e fofonga, ko e fofonga ʻo e ʻofa mo e mateaki, ko e fofonga ʻo e mamahiʻi meʻa, ko e fofonga ʻo e tauhi vā, ko e fofonga ʻo e fakaʻapaʻapa. Ka te u tuku atu Luseane ke fakaʻosi ʻeta polokalama, pea mo ʻeta ʻofa lahi kia ʻAiseta Fīnau, pea mo e fāmili, ʻamanaki ke fakahaʻele atu mo fakahekeheka ʻa e folau hola ʻa Sitaleki he Tuʻapulelulu ko eni, pea he uike kahaʻu te mau toki fakamanatu atu, ʻoatu ʻa e polokalama makehe ʻa e ʻUnivēsiti Loʻau kia Palōfesa Sitaleki. Mālō ʻaupito Luseane, kae fakafoki atu kiate koe. ʻIo. ʻA ia ko e polokalama ko ē ʻi he uike kahaʻu, ki hono fakamanatu pe ko e memorial program kia Palōfesa Toketā Sitaleki ʻAtaʻata Fīnau, ʻe ʻi heni ai ʻa Luisa Maʻilei Lātūkefu, pea ʻe toe ʻasi mai pea mo Palōfesa ʻInoke Fotu Huʻakau mei Senē, ke fakahoko atu e polokalama ko ia. Kae kehe, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai he efiafi ni ki heʻetau polokalama ko eni. Manatuʻi maʻu pē ke tau fetokangaʻaki kia tautolu, tauhi vā, pea ʻai ai pē mo e tauhi vā ki he fanga monumanu, pea mo e ʻātakai mo e ʻulufonua. Mālō ʻaupito, ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa.